Республикӑра грипран прививка тума пуҫланӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти медицина центрне ҫак кунсенче 6650 000 доза Гриппола плюс вакцина кӳрсе килнӗ. Чи малтанах ача сачӗсене ҫӳрекенсене, шкулта вӗренекенсене, медицина ӗҫченӗсене тата 60 ҫултан иртнисене прививка тӑвӗҫ. Ачасене кӑҫалтан медицина кӑтартӑвӗсене шута илсе ашшӗ-амӑшӗ ирӗк парсан ҫеҫ прививка тӑвӗҫ. Прививка вӑхӑтӗнче сыватмӑшсенче медицина ӗҫченӗсем пӗр кунта 100 ытла ҫынна йышӑнаҫҫӗ. Статистика тӑрӑх вӗсенчен ытларахӑшӗ 60 ҫултан иртнисем. Организацисемпе предприятисенче ӗҫлекенсене вара вырӑна тухса вакцинаци тӑвасси пурнӑҫа кӗрсе пырать. Пӗрисем кашни ҫулах прививка тутарма тӑрӑшаҫҫӗ пулсан, теприсем вара васкамаҫҫӗ. Чирлесе ӳксен кӑна тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Вакцинаци грипп чирне асӑрхаттармалли чи витӗмлӗ мел шутланать. Вӑл грипран кӑна мар, шӑнса пӑсӑлнин ытти чирӗсенчен те пулӑшать. Анчах прививка тутарсан та медицина ӗҫченӗсем иммунитета ҫирӗплетсех тӑма, спортпа туслӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Тӗрӗс те вӑхӑтра апатланни, витаминсемпе пуян пахча ҫимӗҫ ытларах ҫини те чире хирӗҫ тӑма май парать.